Hurian itu hatta nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Adorang sota mulai parminggota di tikion. Jumolo mahita martangiang di bagas rohata ganup marsada-sada. Tapuji Tuhata marede hita sian buku ede nomor 10 ayat 1 ayat 2 dohot ayat 4. Bagasan gowar di debata ama, dohot gowar di anak da Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar di ton di perbadia namano palangit dohot anoon. Amin. Say paeleng mapinggol mutuaw, hapogani paluahonau, say homa gabe dolok bato, partara buato wadiaw, gabe huta na goting laho pangoluhonaw, ay hodo partana batu aku hian, dohot pangodiaku, jala ala di guarmu sa iring-iringommu, jala tuguommu au, tuhodo ale Jehovah au marhaposan, say unang mapaurak au sa leleng nileleng na,
Sai palua maau marhite-hite hati goranmu. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale amanami dari Banua Gijang. Disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu pertibion, asa disigai akka ulau ni sibolisi, sai padungo mahami marhite-hite todim na badayai, asa unang tarpede pami di bagasad dosa, alay asa mono kami sahar ro di ujung, jal asa mardami hame saleling di tanoon, pai masahat hami tuhanguluan na sorasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi kima ede puji-pujian senkor ina parari Kamis.
Tapuji Tuhan marede hita sian buku edde nomor 186 ayat 1 ayat 2. Tabigema hatani debata patujolo ni jamita turpu di are mingguon imana di enet sian Markus sada ayat 20 sia sahatu ayat 30 sia. Markus sada ayat 20 sia sahatu 30 sia tajahama mar soring dung ruar sian parguruani manigor di bongoti nasidama jabuni si Simon, doho si Andreas, rappo si Jakobus, doho si Johannes. Jadi didapot toma ibana, dijama matangan na pahehehon, dung i ditadikon pai panima ibana jala dihobasima dinasida. Gabe sude manasida sahutai marpungu di jolo rumai. Dungi manuguk nai, borgi si tutudope, hehe maibana tu balian, laho martangyang tunalungun. Jadi dung jupangsa, didok nasida ma madok ibana, sude halak mangaluliho, Rapita majaha ayat 20 sia. Laslaho ma ibada marjamita tarpargur nasida na dilihat Galilea jala dibabali akka sibolis. Ima sahatna martua do akka manangihon hatani debata nau peopsa jala mangulausa. Amin. Tabi gima ede puji-pujian senkor punguan ina Naomi. Tapuji Tuhan marede hita sian buku ede nomor 420 itu ayat sada dohot ayat 4.
hinaholongan di bagasa Tuhata Yesus Kristus, di bagasa pardalani ngoluta manipak saminggu na salpu, tumacay godang doa kahaurangata, hasalata, maradopon dongata, maradopo keluargata, terlumubi maradopo Tuhani, alani tapauduk jala tapesere marohata, tasolsoli madosata na godangi di joloni Tuhata, martangi yang mahita di bagasan rohata ganuk marsada-sada. Ale amanami jala debatanami na di Banua Gijang, pargogo na sohatu dosan, pardegan basa doho jala rodi sali nileleng na do asini roham, sai marpamuati maroham di hajahaton nami, jala sai unang beigot akadosa nami, ay jok do hami mardosa marado poko, jala jok do usungguli hami rimasmu, marhite sian pangalosyon nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatu on nami, palua hami, jalasesa dosa nami alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata, songo sitong namangulu au nina Tuhan Jehovah, tung na solo modo rohak kumida hamatean ni parjahat, na lo modo rohak kumida hamumulakna, asa mangulu ibana, hasangapo ma di debatana di ginjang. Amin.
Tapi gima ede puji-pujian sen kurnar wastu. Ta puji Tuhan ta marede hita sen buku ede nomor 307 ayat 2 dot ayat 4. Tatangi homma patik ni debata sungod dalan ningolu di bingguta sadarion imana di enek sian patik na perjulu sahatu paupaton patik na perjulu audo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenommu debatam patik paduahon dang jadi ganaommu jalan dang jadi sumanommu manangaha na di Banua Gijang, dohok na di Banua Tongon, rodi na di Bagasan Aek, na di Toru ni Tano, Yanggo, Tunggabe si Sobawon, manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, Yanggo soture dalanna, ai hona uhumna dosogot akan namar sineyang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon hari mingui dina onomari maulahamu nasa siulomu alai anggo ari papituhoni ari paradianen ni Jahoba debatam doi dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang burum manang noposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isi di hutani halak pe namangibati hutam ai dina onomari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni di bahenido umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai ima sahatna rak mahita mangido gogo sian amata debata ale Tuhan debata sai pergugui mahami mangulaho na hobartu patikmi amin. Tapuji Tuhan ta marede hita sian buku ede nomor 310 lalu ayat 1 sahatu ayat 2.
Tidakko maha persiautai, songon na hinatidakko di dongata saha persiaut di Portibion, rap madok mahita. Au persea di debata Jahova, ido ama pargogo na suhatu dosan, na manopa langit dohotano. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahova na sasadai, imana tinubuhan ni si Maria, na gabe-gabea setot di parbadia, adora sohabubuhan, ido tuhatta na manao na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, jalatuat tubanotoru dung ditanom, na mula mangulu di aripatuluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu syamu ni debata Jehova, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pa imamulak sogot tu tanoon, manghumi hal na mangulu dohot na mate, au persea di todi parbadia, jala adok sada huria nabadia, huria hatopan di halak Kristen akan nabadia, dohot di hasisani dosa, dohot di hatai namadok, mula mangulu dosogo dagi ni halak naung mate, dohot di hanguluan dan sora sudah. Amin. Tabi gema tabahan di titing di huriata di bagasas saminggon. Tabegema tikting namasa di tonga-tonga huriata di bagasan na saminggon. Na parjolo tikting parbogason, tikting paduahon di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2024 maringanan di GKP Tanjung Medan Tano Tobangan Akkola nanaing Majalo Pasu-Pasu Parbogason Ma Yan Frederick Manulang anak ni Amata El Manulang tubuh ni Inata F. Boru Sipahutar, Sian Huta Jalan Mandolin nomor 52, Sian Huria GKP Padang Bulan, Resort Padang Bulan Sada, masuk sektor 5. Dohot Orwana, Santa Riris Napitupulu, Boru ni Amata M Napitupulu Nahinan, tubuh ni Inata E. Boru Purba, Sian Huta Jalan Jahe 2 nomor tolu, Perumnas Simalingkar, Sian Huria HKBP Perumnas Simalingkar, Resort Simalingkar. Nah, paduahon pertanyaan. Di hari Kamis tanggal 15 Februari 2024 mulai tama pertanyaan sektor. Jala songon pertanyaan pembukaan di Patupama di Garijata masuk pukul 10 sia 30 WIB. Nah, patuluhon sermon penatua. Di hari Jumat tanggal 10 Februari 2024 dimulai ma parsermonon ni akka penatua masuk pukul 10 pitu WIB ingananna di ruangan konsistori ni Huriata. Napopaton sidang majelis jemaat di hari Sabtu tanggal 10 pitu Februari 2024 di Patupa Huriata do sidang majelis jemaat masuk pukul 10 pitu WIB maringanan di ruangan konsistori ni Huriata. Ima akka tikting namasa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan na Saminggon. Maredema hita.
Dameni debatana sumurung sian saluk naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Dihamuna akadongan nahinaholongan di bagasan gowarni Tuhatai Yesus Kristus. Hatani debata jamita di mingguta sadarion minggu seksagesima nienet sian buku panuriang Yesaya di 20 ayat 20 sada sahat rodi ayat 30 sada tapi hut-hut ma di bagasan rohata. Tungso mamoto mahamu, tungso dibagi hamu mai, tungso pinabuat tu hamu sian mula-mula, tungso ditibangi hamu ma akka ujahan ni tanoon, marhabangsa ibana di atas ni liat portibion, jala doso sihapor akka pangisina, ibana pahebang akka langit songon dagangan na halus, di pahire na sida songon abit udung-udung bahen inganan. Ibana pasahaton akka panggom-gom gabe suada, akka panguhum di tanoon gabe marlea di bahen. Ipe nasida di suan, ipe nasida di saburhon, ipe marurat pakal nasida di tanoi, asal mangobus ibana dapat nasida nunga malos. Gabi dihabakon haba-habai nasida songon rapan-rapan. Tungtu isema patudosonmu au pabua suman au tusi ninna nabadiai. Mana ilima mata nasida dopak gijang jala idamu tung isema nama nopak akai tung ise na paruar parangan nasida marbilang-bilang marbilangan ibana tahe majo huhut nai di goarna marguru tu hinagudang ni guguna jala ibana do nasun hinagugu dak tagamon lilis nanggo sada buasa madohononmu ale Jakob jala didokho ale Israel bunido dalerku maradopon Jahoba jaladang maruli uhum au stian di bataku atehe dang di botoho manandang dung di begeho di batasa leliling dari Jahoba si toppa akka ujung ni tanoon dang ololuja manang madati ibana jaladang haduduan ikiran nai ibana balik mangaligogo tunaluja jala dipargugui situtu akan naso margello loja pe akaduli-duli jala madate jala tersuladit akan namar daging natabos alai akan namar haposa tu Jahoba maruli hagogon mardapot gabe marhabong nilali laho manaik marlujongi nasida dang ululuja mardalani nasida dangolo madate ima sahakna dihamuna akadongan di bagasan gowarni Tuhata Yesus Kristus jok-jok do tabege di hatabatak mangarimangi manang mangarimang-rimangi ninda wasa tubuh hata mangarimang-rimangon alana jok-jok do perdalanan ning tahun perlu rimangata direnungkan
manang didok muse marbilang-bilang. Perdalanan ni ngulu ni jolma di tonga-tonga ni hasyangaon meraga bedo. Molo akka perdalanan ni ngulu tai di perdalanan ni akalas ni roha totu jok do hita makilalahon dangadok pola sirimangan mananggabe si pikiran. Olo jolma mangari-mangrimangi sipata na olo do tubu akka hamaulon di bagasan nguluta. Molo akka na tua-tuata manang akka na tua-tua na julu saya jok do dipakai hata mangari-mangrimangion molo uju tubuh akka pertuktuhan di tonga-tonga ni nguluta. Manang pergumulan persoalan nasai olo soluk di tonga-tonga ni nguluta. Buasa ikor di mangata mulu kahalak naporsea di debata olo mangarimangi panggul miton ni nguluna mulu sipatat ro akka paru kiloni tubuh masuku-suku tu dirina ahadu hubain nasala di nguluku ahadu dosa nahu ula tu adupan ni debata ahadu ulaun nagabe salah nahubahin tu dong aku jolma asa mono dirimangi sahat tusi tubuh ma pamikirion molo jupangna manang buih disulikit akaha huranganna pasahaton namai tu debata mangido hasesani dosa dohot mangido hagugoon dihagalion na tubuh alani akka parukilone. Dia muna kadongan na hinaholongan di bagasan guarni itu hatta Yesus Kristus. Tapahobbar tuturpuk jamita di bagasan sadario. Di guarido bangsa Israel na pinilit ni debata. Bangso hasudungan ni rohani Jehovah. Alai namar nakok tuat do habor siaon ni bangso on. Jok do nasida tertuk-tuk. Jok do nasida manirpang sian akadalan hasitongan ni debata. Macai gudang do akan napi natupan di debata papatarhot tadahaguan na tutonga-tonga ni halak Israel. Alai atik pe naung nal patar di nasida noni tongdo say olo nasida manudalhon hatani Jehovah. Jala pangalahon na humurang di tonga-tonga di bangsa Israel. Molo tapayut-ihut di bagasa turpukon uju tertuk-tuk uju marukil nasida dada disukut dirina dada ulu mangarimangi ahadu dosaku ahadu nasalan nahubain gariada tubuh do pakuling sian nasida nama dok bunido dalam di Jehovah sianau. Dia muna kadongan na hinaulongan. Hinatakang ni bangsa Israel do sasitong na mabain nasida gabe bangsa na tertaban di huta Babel. Hinatakang ni pangalahon nasida do mabain marukil nasida di huta habuangan Babel. Hinorhon ni hatakang on nasida do gabe
saya tu matangis nasida itano habuangani. Naga bisukun naso dihaholongi di Batabi nasida, naso ditatap di Batabi nasida di tano habuangani, di batana manotong do jahuba, hot do asiniroha do hot padan nauk pinasahatna tutonga-tonga ni bangsoi. Hinatakang ni bangsa Israel do nasida mabait tertaban. Songodalan ni di bata mengajari nasida. Asa takas tumadda hagugo ni Jahoba. Asa molo diuhum di batabe nasida di tonga-tonga ni luat Babel. Dada nasoholong rohani di bata. Alai dalan ni Jahoba rui papatarot tu nasida. Asa di boto nasida mulak tumadikon hahuranganna asa tumopot dalam hasitongan ni Jahoba. Dihita akan hinaholongan di bagasan gowarni Tuhatta Yesus Kristus. Di parukilon namasa di tonga-tonga nasida di huta Babel di pasunggulhon panurang Jesaya do tonga-tonga ni bangsoi songo dia hinagogo ni Jahoba manopan nasana adong na di Portibion. Didok dia 20 sada tukso mamoto mahamu tukso dibigi hamuma tukso pinabuat tu hamu sian mula-mula tukso ditibangi hamuma akka ojahan ni tanoon. Nomor 8 do padrohan na pinasahat ni panuriang Jesaya tu tonga-tonga ni bangsa Israel. Saluhut nado di boto hamu hainagogo ni debatado na manopa saluhut. Alai manibil lo hamu sian hata hati goran ni Jahoba. Ai di hati hai nunga gabe marbalik haporsiau ni bangsa Israel. Molo tajaha di jolo ni turpukon di ayat 10 sia 20 di dok. Tukangi manopa gana-ganani nanililitan ni panopa dohot sere ni sere jala marduri perak di bain. Manangise na urang para bohalon dipilit masada hau na maul busuk dilului masada tukang napistar di ibana lau paulihon sada gana-ganaan naso tarfutik. Nunga madabu nasida tu hasi pelebe guon manoba gana-ganaan dang takasbe haporsian nasida maradupur di bata Jahoba citopa nasana adong asa molo dipa sunggulhon dipa ingot panirang Jesaya musi nasida asa dia tusi nasida do naso adong hinagogo ni debata na di tanoon nasinoba nasidei. Dada hola di bata Jahoba na manop perasaan adong do natalup jalan patut siso baon patu pahon akka haluau. Namangiut muse diamu nakadongan di bagasa turpukon di paingot panurang Jesaya do bangsa Israel na ditano habuangani unang say digabusi nasida dirina, unang di paoto-oto dirina, unang didok dau ibana siad dalan ni Tuhani, unang didok naso peduli, manang naso diparorot debata ngulun ni bangsoi. Tok tongdo debata marasiroha marhite-hite haguguna. Manok tong doha gugun ni dibata parorot ngulu ni bangso na hinaulungan nai. Asam ngulu di pasunggulo panirang Jesaya petu nasida diturpukon asa di boto nasida do lau paubahon rohana asa lam takas panadon nasida muse tuha gugun ni dibata natuk patu pahon nasa haluaun tu tonga-tonga ni ngulu ni bangsoi.
Namangi musay dia muna kadongan na hinaulungan di bagasa turpukon di paadar panurang Jesaya do songo dia hinagugo ni Jehovah songo dia basa-basa ni debatatu tonga-tonga ni akka halak na porsea tu ibana dia 20 sia di dok ibana balik mangalehon gugu tu naluja jala dipargugui situ tu akka na somargello loja pe akka doli-doli jala madate jala tersuladit akka na daging na tabbos silehon guguru debata tu akka halak na porsea silehon guguru debata tu akka na dibagasan hagalion silehon guguru debata tu akka jolma naluja ala ni akka parsorion na di hasianganon asa sadahata apul-apul doon nak tutunga-tunga ni bangsa Israel paposor rohana sida naradido di bata patupa haluau tutunga-tunga ni bangsoi mulak sian tano Babel tu tano perpadanan naung ni warihon di bata tu upu nasida na jului namang yung musay dia muna kadongan di bagasa turpukon na cukup menarik na buwi na naing pahusor-husorot manang rimangata na di baturos debatado akahalak na marhaposat tu Jehovah songon lali lau manaik marlujongi nasida dang ulu luja mardalani nasida dang ulu madate hatabata do songon lali anggo di bahasa Indonesia diguari burung raja wali burung raja walion manang unggas raja walion adong do partikian nagabe parukilon di ngoluna molo marumur ibana 40 tahun gajang ma paruh naon olo bengkok sahatu leher manang turukung na cakar manang kuku ni burung raja walion molodung di umur 40 tahun ni bana ngagabe tumpul ibaratna molo marburi ibana mangalului si panganon nadang buebe di cakar dang buebe di hapit jala dina umur 40 tahun ni pe nung ngabora ibana habang ala niaha ala ibuluna manang sayap nai nunga tebal manang hafal gabi borat ibana manaik alai di usia nasongoni dang gabi madili manang gabi putus asa burung raja walion alai berusaha do ibana habang otik-otik tu sada dulu namar batu-batu du sahat ibana di puncakna di sima ibana mamatoki manang mamarguti batu na didolokon asa ponggol paruh nai jala tubuh muse nai baru songonido nang kuku manang cakar nai sai ososonon namai sai garutan nama batui asa tajam manang picur muse akka kukuna songonido nang ibulu nai ala nunga picur muse paruh nai turbingan nama ibulu nai gabe marurus alai roma muse ibulu nai baru gabe bui ma ibana muse habang dia muna kadongan na hinaulungan di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus
manguduti akka panggulmiton ningulu na dumenggan sipata ikut jolo adupat tado akka parukilon songon burung raja wali ayat cido saya mamatoki musa ibana tu batu di bain songoni nang cakarnai ikut saya ososonon nama itu batu songoni ibulunai ikut saya patongan ibana sendiri mai asa marurus dia bayi ibulunai lapatanda manopot manang maparyahi akka haulio di bagasan ngulu taon dangadong nagabi tabu ikut do sai mamulus akka tantangan dohot akka hamaolon dia muna kadongan na hinaulongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus khobar tunggulu ni bangsa Israel na ikut posero nasida di Jehovah molo naik tubuh las niroha di bagasan ngulu nasida molo naik tubuh haluaon di nasida ikon adong go hai baruon naik ko simpatu pau nasida itong-atongan ni ngulu ni bangsoi lahu gabi jol maha na baru nasida di hadapan di Jehovah molo tung ikon marukil pe nasida ikut dari konon nado akka hagaliun dohot pangalasion nai asa talup nasida gabe halak naniasian ni Jehovah asa parukilon namasa di tonga-tonga ni ngulun nasida ikon adong do haposan nasida takas jalagomos holan mangasahon debata dia pun kadongan na hinaulungan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Barita na uli na gabi jamita di mingguta sadario. Sada pangajarion jala panugunugu do tuhita. Asa mangarimangi hita di perdalanan ni ngoluta. Atik tung ngoluta sa lilingon songon bangsa Israel. Nunga golom ria-ria hita di hatan itu hani trupukon mangajar rotu hita asa gomos tatiup hatan itu hani unang adok kita on namar hapor seaun tu debata gana-ganaan nama ngihut muse atik tu ngarong di hitaun wang namarukil dia kapanggul miton ni ngoluta diragam ni akka parnguluon naik ke syarupata tarimangi jotong diri tabi atik boha ala ni akka hahurangata ala ni akka dosata gabe tubuh akka parsurion perlu do adong pangarimangion molo tu pangarimangioni tu manang roha lahu pajonok ko dirita tu adupan di bata asa dilihat tita haluaun hagugoon malua sian akan asa paru kilone namangihut mo saya dia muna kadongan na hinaholongan jok do di bagasan gulut taon molo ujuro akka parsorion nang hamaolon na boy socon tutong-atongan ni nguluta unang ditor saya tubuh panari tahun unak tadok dang ngadong keberpihakan di debata tu hita unak tadok dang di pasu-pasu Tuhani nguluta unak tadok dang ditatap Tuhani hita alai jod do rasa akka parukilon dohot parsorion na tabulus naso taboto sakap ni debata laho papitahon manang mendewasakan iman kita patorason haporsyota marhite-hite na mamulus akka hamauloni songon burung raja wali na kaningani
di pergumulan na niadopanna di pamatangna ala ni umur alai ala adong semangat di ibana la mangulu du petu akari na mangiut marukil pe ibana mangosososon sisilon ni pak nai paruh nai dot mamatoki manurbingi akai bulu nai hacit pe dihilalai ale diulahon di bana dukon ni i bui mamusi ibana habang tuna tumibo soksongon itu nang ngulu tau dia munaka mga kenang bui dipanggul mito ni ngulu taon di padupod di batatu akaragam ni persoalan alai di nama mulus akka persoalan ni margugu hita laho madalani isal hutna tarui lido hita nang di akalas ni roha dohot pasu-pasu persoalan na mulu ujuro akka hamoloni disoddo di ujugi rupani kadar ni hapor siota ayarung dojolma mitor seholen neng madele mitor seneng putus asa mulu ujuro akka hamoloni alani dipasunggul hon hatan itu hatta do tu hita dirok dipoda ni Raja Salomei marhaposat tu jahoba maho jala unako marpangu sadiat tu pikiranmu sendiri tu hatta Yesus madok marhitis kitab Injil Matius roba hamu tuau hamu kana loja jalan sorat asa hupasonak kamu jauh-jauh ni Tuhan Yesus Kristus ido nanaing sitangi honota jauh-jauh ni Tuhan Yesus Kristus ido nanaing si responota persoalan na Roma hamunina alina kahitaro ahana masa alani dia muna kamang kainak salu nak kana olongan di bagasan kuar Tuhan Kristus tinggil mahita di pajuon dohot di haluaon anak si paradio ni debata di bagasan nguluta sian akaragam ni namasa dihita di tonga-tonga di Portibion namangiut muse dia muna kadongan na hinaolongan di bagasan guar ni Tuhan Kristus pajuon ni debata marhite Jesaya tu tonga-tonga ni halak Israel na di tanah habuang Babel ulaun ni si Jesaya pasunggulhon haguguhon do tuason ni debata tu tonga-tonga ni bangsoi naing do nang song si Jesaya hita saluhutna toktong pasunggulhon waso do haguguhon ni debata tu ganup dongatta jolma asa molo marsak dongatta ikon gabe pangapulu do hita so tu ngarung na gabe manabay arsak ni donganna molo di bagasan hagaliut pe akka dongatta ikon gabe panugunugu do hita asa tung tabba gugo nya kadongan na di bagasan hagaliut molo tung di bagasan hapoguson dohot ragam ni akka hahurangan akka dongatta di jauh di batado hitanang mangurubi mangalehon masagihon nasa pasu-pasu natajalo wakka dongatta nama kaperluhon jadi suatu ngarong di tonga-tonga ni akka hita ruas ni huria menutup mata dengan kekurangan-kekurangan orang-orang yang membutuhkan pertolongan. Aido, ulaon naung ni sormiton ni Tuhan Kristus, molotajahan nakaning di Markus bidusadai. Ahado ulon ni Yesus, di tonga-tonga ni huta Galilea, pamalupon akan nasa namar sahid, paluahon akka jolma na di bagasan hagaleo, margugoyon akka jolma na di bagasan akka parukilonna. Siani matarida mamaritahon barita naulii dada holam mamaritahon
akka ayat-ayat, akka turpuk narung di Babylon. Alai parbueni hatani Tuhani ikut tarida mai patar barhite-hite akka kepedulian. Disima tadauta nama ringan hatok tongan ni debata di bagasan nguluta marhite-hite akka nokta tiru ulau ni debata di tonga-tonga ni Portibion atong margogo mahita saluhutna molo tungaruk kita di bagasan hagalion ragam ni akka parukilon ragam ni akka namasa pos marohata debataron na margogo ihon dohot na mga leon haluaon ay di iba na do nasa hatok tongan jupang ni akahalak na porsea. Amen. Martang yang mahitap. Mau lihat ma Tuhan nunga taruli hami di hatam nabadiyai di podahoko Tuhan tong ali Tuhan asal oma naga haposan nami haluan nami ingot mahami tong ali Tuhan dia gugu do di wasom na patupahon nasa na adong di Portibion marhite ali Tuhan laptakas mapanedion nami jalalam gungos manakaporsyon nami di huaso dohot pangurupion ali jahuba amanami para siruhan na sumuru di pastoran nami di minggu sadarion di huriam GKP nadong di padang bulanom toktong mali Tuhan usehon nasa pasu-pasum tutonga-tonga ni akaruas ni huriamon toktong mali Tuhan urupi akaruas ni huriam na mangido pengurupion ala ni akahagalion na binulusna di nguluna ali jahuba amanami para sirohan na sumurung akan naposom na mangula di huriamon padita namin rabdo saluhukna akap situa toktong maali Tuhan leho dinasida hai pason dut gugu manguditi akka ulaon mamaritahon baritam naului asa tung marpakorhon parbuwe na dengan tutonga-tonga ni akka ruas ni horiam Tuhan molo tung adong ditikyon ruas ni horiamon na di bagasan parsahiton na piak di pudumanna ala ni hagalion ni pamatangna mangasahon asini roham mangasahon gugum homa ali Tuhan na mananggalhon nasa parsahiton ni sian pamatang naktor dinasida molo tungadong ali Tuhan ala ni akka parukilon ala ni akka hamaulon dohot ala ni akka sihumisik naso adong ali Tuhan di ruas ni huriami sarihon nasida ali Tuhan lehon pangurupionmu napapatarormu dali Tuhan akka perhitian laho mangurupi akka ruas ni huriam pos dorohanami ali Tuhan mangasahon asini roham tangiononmu do pangiduan nami alai jumul ma Tuhan cai sana sadosa pangalasion nami asa tamado pihami ali Tuhan nagawi parjabar di akka basa-basa nasun godangi hubuci hai mohon di bagasan gorna anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin maredehita sian bukede nomor sia ayat sada dohotolu Puji
martani debata para dirohata lau pasahatan piliata tu adupan di debata sian buku sada kronika bidu saplonom ayat 20 sia songono didok lehon hamuma di Jahoba hamuliaon ni guarna buan hamuma si lehon dungi Roma hamu tu adupan ni Jahoba tu adupan ni bohina marsoba mahamu tu Jahoba marpahean na marhadohoan tapasahat piliata. Mahita Yongyong. Tapasahat ma piliata tu adupan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami nadi banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon leon nadinggan jalamu alinasa ulibasa na muliutus. Kusobahon hami masian nani yomi tu hami pilihan nami tu ho. Molotung adong tarsobahon hami tu ho. Nasian tangan muhadri hujalo hami. Ayah hamahami ubahin natar leon hami mananga hatuho asi maroham
Jalo mapilian namion gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti. Asa upake hami pilihan on patibulon harajonmu. Di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite terdim. Asalam hutadahami gurang ni silaw leon mi di hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami nadiban wagijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomone roham di banua tungaon songon nadiban wagijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panisa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. I hold on Nauna Arajan Dohon Agogon Rodi Hasangapon Mulak mahamudi bagasan dame, laos jalhamuma pasu-pasu sian Tuhan Dewata Amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata maho, di sodakot Tuhan Dewata mabohina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakon Tuhan Dewata mabohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Amin. Shalom.